Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja uggwá sobse dhoóñr hóbor loi házir ói giyí, onora hóbor ibá ze tará cúru gorí, cúru tuli saiba, ahér foijjonto hámaka saiba, aijja ibá beci zoruri hóbor. Hás gorí bái, onora só Donald Trump or torfóttu ekkán beci dhoóñr hotá hoiyé, onora dil ot kúci ói laibo, kintu bái, kúci laileyó Donald Trump or hotáre biccác zai no fari, furus añára. Kiyólla hoilé Donald Trump yar age beca beci endilla hotá hoiyé, kintu misá hotá neille zendilla goríbo hoiyé endilla no goré bái. Kintu aijja report or maze Donald Trump or torfóttu nize baze hoiyé de, nizor Twitter account or torfóttun, endilla hár ekzone sar, zin Hamas e dóri de manúic ókkol asé, ín wafes eri di félaibolla buli hár ekzon maincé sar, en hoiyé hoiyé, yar bade hoódde hár ekzon maincé yiáno sar de, jong hótom ók, Gaza maze jong hótom ók, en hoiyé hoiyé, yar bade Donald Trump or torfóttu hoiyé de, Israel e añár hotáre accept goijjé, mane añí zendilla hotá ókkol hoiyí ínoré mainní, ar Hamas e yó añí hotá hoóidde ínoré mano, ar no mano dóile ibá tuáñrar last warning, yar bade ar honó ki gorá no zaibo, tuáñrar loi hotá hoó no zaibo, ibá tuáñrar last warning. Israel e zetót maze hotáre mainní, tuáñra e hotáre mano. Toi bái, yiánottún mane hotá ekkán muúntu buzá no táke, expert ókkolor hotá illa buzá mutabek, jong hótom ebar hótom gorí félaibolla buli Donald Trump or torfóttu sar, hás gorí kiyólla hoilé, illa Arob dec ókkole yó Israel ore Amerikare dhomki diyé bái, jong hótom gorí félaibolla buli, ar zin kobza gorédde asé Gazare ar West Bank or maze, ínoré yó kobza no gorí félaibolla buli warning diyé. Ótolla buli bái, hás gorí Donald Trump or torfóttu en hoiyé hoiyé. Toi bái, Donald Trump or torfóttu ki diyé? Warning diyé, ar Donald Trump or torfóttu hoódde, yián last warning, Hamas torfóttu yiánor ki gorá foribó? Hámaka accept gorí mani za foribó, añí zendilla hoói endilla, añí zendilla hoói endilla Israel e yó mani de ótolla buli hoiyé hoiyé bái. Toi bái, ekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, kiyólla sobse beci dhoóñr hóbor en hoilé bái, Israel or bútore, mane Israel or bútore no, Baitul Mukaddas asé de céher ziyán asé Jerusalem hoiyé, ei Jerusalem or elakar maze bái, endilla garittún lamiyóre endilla hodún maincé guli solaiyé, direct guli solaiyé de hoçé en hoilé Yohudi ókkolor uzu. Yohudi ókkolor garor guli solanor zoriya bái, endilla háñtzon loti Yohudi mara giyé en hoiyé report or maze lok fua giyé, kessú ma sairjon, kessú ma fañszon, kessú ma sózon, kessú ma háñtzon endilla hoiyé alok alok report or maze lok fua giyé, kintu totally háñtzonor uore no za asé mara. Yar bade bái, 20 zonor uore foijjonto manúic gáil óiye en hoiyé report or maze lok fua giyé, 20 zonor uore foijjonto manúic gáil óiye en hoiyé report or maze lok fua giyé. Bade onora video gua só, ziba onora gulir abas fúniba de endilla uggwá video elaka yiánor. יש פה יריות, כולם בורחים. יש פה איזה פיגוע בצומת רמות, יש פה פקק מטורף. עכשיו. פיגוע ירי. Toi bái, ibá hámla soillé de video onora saiyé de, hámla soli bade zin gáil óiye ar manúic ókkol mara giyé de asé, ínoré hospital ot loi zaibolla buli onora só, Israeli ambulance ókkol zin asé, ín aiyóre ínoré ki gorér, endilla loi zaibolla kucíc gorér de endilla onora video daháiyum. Yar bade bái, onora ekkán jinis hotá hoiyum de maze. Toi bái, Hamas or ere Al Qasim Brigade, Al Quds Brigade duwá group asé. Ere bái, kessú report or maze lok fua giyé de Al Quds Brigade or torfóttun plan gorí gorí Jerusalem or elaka maze Yohudi ókkol zin illa asé, illa mane dhaiba diyóre añçer de endilla Yohudi ókkolor uore hámla goijjé en hoiyé plan ibá Al Quds Brigade or zoriya óiye en hoiyé kessú report or maze lok fua giyé. Israel ot óite fare, Israel ot óiye, kintu asé cúndor kessú muúntu neli no, incállah onorar muúntu añí neli asé de furafuri buzi fariba onora mamala keéngori hone goijjé, keéngori goijjé. Israel or torfóttu óite fare investigate gorí nelaibo, onora yián muúntu rakí, añí onora video só, ziba hámla gorí bade lac gáil óiye, manúic ókkol mara giyé de endilla ambulance loiyóre loi zaibolla kucíc gorí de endilla video. Toi bái, sirif ín no, Israel or torfóttun Gaza maze beca beci hámla ókkol ar zulum ókkol gorór, onora to hoi faro, kintu Israel or torfóttun beca beci dhoóñr dhoóñr building ókkol asé, ínor uore target gorí gorí hámla gorór. Onora video ziba dekór, onora só dhoóñr dhoóñr building asé, ínor uore hámla goijjé, ar hámla hottór onora só asé. Etó etó zodi hámla goijjé, etó dhoóñr dhoóñr building ókkol bái, endilla 80, 50 tola, 40 tola, endilla building ókkol zin manúic ókkol táki de asé, Israel hámla goijjé manúic ókkol ín kintu neli giyé goi. Endilla building ókkol, háli building ókkol, ínor endilla direct bom mari ekkore cótta gorí félai de, buzó né bái? Endilla gorí óre hámla ókkol gorér Gaza maze bái, zin háli building ókkol asé ínor uore. Toi bái, hámla gorí bade onora to Israel or IDF or torfóttu ekkán map bair goijjé, onora map or maze lal ekkán ziyán tukura dekór bútore, endilla sóbir maze bái, Israelor IDF or torfóttu officially hoiyé dé, hóde ze yián building ziyán asé, yián hóde beci uñsol building, ar yiánoré estemal goré dé Hamase hóde añárar IDF ókkolore target gorí hamla goríbolla buli Hamase estemal gorér. Etolla añára building ókkol, building yiánor uore hamla gorí ore dóngco gorí félaiye. Tobe yar age illa ekkán diyan dhoóñr dhoóñr building ókkol báñgi félaiye, yar age din dui din age. Fottí din illa dhoóñr dhoóñr building ókkol hamla gorí, illa dóngco gorí félaiye, hamla gorí gorí. Te last ot juab ki de? Hamase iínoré estemal gorér dé tolla buli. Tobe ze honó zaga Israelor torfóttu mari báñgi felon, yiánoré Hamase estemal goré, en honó hotá luwa no za. Mane 100 manúic uggúa bomor zoriya mara giyé, te Israele zodi hoó, Hamas duizon accíl, yíanolla buli añára hamla goijjí, 100 manúic mara giyé, Hamasor zoriya mara giyé. Te honó luwa zaibo né, bilkul luwa no zaibo. Kintu Israele hoór hísabe goddari gorér Israel Amerikai, ótolla aijja iín farer dé báin. Buijjó né? Honó Hamas estemal no gorér, háli building báin. Israele sirif kobza gorí félaibolla buli fura Gazare ceththa gorí félar dé báin, kobza gorí félar. Dhoóñr dhoóñr building ókkol ziín asé, iín báñgi tabah gorí ore, ceththa gorí ore illa Yahudi ókkolor zaga ziín asé, edur bari diyore kobza gorí félaibar kucíc gorér dé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor, ei Arob dec ókkol iínottún Spainottú cíka foittó báin, bout kessú Spainottú cíka foittó. Onora só Spainottú Israelor hátiyar ókkol bon gorá, buijjó né báin, air space bon gorá, mane Israelor ehón, illa Spainor ehón gom honó kessú taalluk nai báin. Ekkán kafer dec ói baade Spain hoó de yián aijja Israelor Folostinor uore genocide gorér de yíanolla buli ore honó taalluk no rakí siri félai dé kiyólla, genocide gorér de yíanolla buli. Aijja endilla Israelor fúañti aicó beca beci Arob dec ókkol asé, códori gorér de asé, taalluk gorér de asé, hátiyar becer de asé, foijjonto Arob dec ókkol beci asé, tolla Spainottú cíka foittó báin. Hás gorí Spainor torfóttu báin, onora report asé de, añára hoó de Spaine bóle endilla zibá Spainor ambassador Israelor mazé tákito, ambassador ibáre dhaki félaiye. Ibáre dhakonor mane ki hoibo báin? Embassy dhaki felon mane Israel loi Spain loi honó taalluk nai, honó egana gotti nai, honó taalluk nai. Saf gorí bekkín honó siri felaiba né Spain ki loi, Israel loi Spain loi honó taalluk nai. Zedún sodor asé bekkín bon, bekkín sodori bon, hátiyar besa, hátiyar besa. Ekkore bahirottún ambassador dó dhahai loiye. Spainor ambassador Spain loi, mane ekkore taalluk siri felaiye. Toi ben en thaimor mazé Spain e ham gorí farer, Arob dece gorí no farer. Etolla buli Arob decottún, ei Spainottún bout kessú cíkibar zorurot asé báin. Onora noile báfi son. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor báin, añára ziyán báfir, añára ziyán hoóir, ziyán añára dilor mazé asé, yían báin onora só Supreme Leader or torfóttu, Iranor Supreme Leader or torfóttu taza, tottaza boyanor mazé hoiyé de báin. Buijjó né báin, fura duniyair, mane zedún musolman ókkol asé, musolman ókkol dec ókkolottún Israel loiyóre taallukot bilkul siri fela foribó, Israel loi, Israelore boycott gora foribó, honó sodori no gora foribó, hár ekkán tukura Israel loi siri zaga foribó, hár uggwá musolmanottún, hár ekkán musolman decottún Israel loiyóre kiyólla buli hoilé, Israel loiyóre taalluk siri fela foribó, kiyólla hoilé Folostinor hátire Israel zin Folostin ókkole genocide gorer, inor hátire Israel loiyóre saf gorí taallukot siri fela foribó musolman dec ókkolottún, ar Israelore boycott gora foribó báin. Toi Israel thikot aibó de. Aijja einla gora foitto thaim mane endilla no gorí, Israelore asé foijjonto Israelore sodori gorer, mane Folostinor ókkolor uore zin genocide ókkol gorer, inore support gorer fán direct. Arob dec ókkole Folostinor uore genocide gorer de, inore support gorer fán direct. Kiyólla asé foijjonto kafer dec ókkol siri giyói, aijja Iran, Iranor Supreme Leader ki hoó? Supreme Leader hotá borabor báin. E hotá fura duniyair maincór dilor mazé, musolman ókkolor dilor mazé asól hotá óilde Supreme Leader hoiyé de hotá. Bilkul Israelor taalluk siri fela foribó. Kintu asé foijjonto, asé beci dilor duk lage de hotá honnán hoiba báin. Asé foijjonto Arob dec ókkol, bout beci Arob dec ókkol tai giyói Israel loi sodori gorer de, tel sodori gorer de, oil loi deal ókkol gorer de, beca beci asé. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor báin Iranor babote báin. Házir Donald Trump or torfóttu, házir Amerikar torfóttun Iranore dhomki diye, kiyólla dhomki diye, onora haillar hóboror mazé, yar agor hóboror mazé onora hoiyí NPT, Nuclear Agreement, NPT re hár ekkán NPT group zibá asé ibáre jankari diya foré. Iranor parliament or mazé NPT group ibáttu neilibálla buli hoiyóre vote ókkol gorer de, endilla onora hoiyí. Kintu báin onora só Donald Trump or torfóttu dhomki diye kiyólla hoilé Iranor nuclear zibá NPT asé group ibáttu no neilibálla. NPT ibáttu neilot dóile Iranor uore Amerikar torfóttu aró dhoóñr dhoóñr sanction ókkol lagaiyum, en hoiyóre dhomki diye. Mane aró fura duniyai loi sodori gorí no fare, aró dhoóñr dhoóñr sanction ókkol, bollok ókkol lagaiyum, Irane zodi NPT group ibáttu neilot dóile. Tobe onora só, hotá haillar ille hóbor laijja ille ekka miler ki no miler. Irane neilibo hoiyóre vote goijjé mottor Donald Trump or dhomki diye. Haillar hóbor aijja loi taalluk óibo. Etolla video latta zodi mane añí fottín tuli sai, onora ze fottín añár video só, zetará só fariba, fottín só onora fura saf cúndor gorí buzi fela fariba. Ar ki hoito saidde, Middle East or babote onora bout zaniba. Añáttu aró beci zaniba, sar motto zaire. Añí ki zani, onora añáttu aró beci zaniba. Kiyólla latta video sai, aijja añí 2 bosór foijjonto añáttu ekdin hóbor sai, no sai golilla no táibo. Añár biyaram óile dó añí netar mazé hóbor fúntam. Middle East or babote, tolla aijja din zankari asé añáttu Middle East or babote. Onora incállah cúndor gorí zankari tákibolla buli cúndor gorí sai. Toi báin hás gorí NPT group ziba asé báin, iba group ibar mazé hár ekkán ila nuclear banade dec ókkolottu agreement sign gora fore. Toi nuclear or babote hár ekkán zankari diya fore group ibare. Toi ibattu Iran neli zargói dile, group ibare honó ekkán zankari no dile, Iran ki nuclear or babote ki gore, nuclear ki banar, uranium barar ne, ken gorer, ken no gorer, honó ekkán zankari group ibare no dile, fura duniyar mutu honó ekkán jinis zankari nuclear or babote no aibo. Etún mazé Iran nuclear banai félar dile honikka hoi no faribo. Tolla Amerika ttu domki diye de, NPT ttu nelor dile, bollok lagaiyum, sanction lagaiyum, en hoi domki diye Iranore. Toi báin arekkán ahérottú beci sobse dhoóñr report báin, hás gorí Brazilor ziba president asé Lula, onar report or mazé dekó de óile Brazilor president ibar torfóttu beci beci dhoóñr ekkán elan goijjé, ibar torfóttu hoiyé de Amerikar hélaf zaiyóre BRICS country ókkol zin asé íni bank banaiyum ar dollar or hélaf zaiyóre añára alok uggúa thiañ banaiyum. Kiyólla buli hoilé Amerikaye dollar ziba asé ibare hátiyar hísabe estemal gore. Ze dece hotá no mane, Amerikar hotá no mane dile, toi Amerikaye dollar ziba asé fura duniyait sole. Arekkán decor loi taallukat goilté montor Amerikaye dollar or rate barai di fela. Etún mazé ó dec iyanottu beca beci dhoóñr luksan ói zagói. Kiyólla dollar or rate barai dile montor, mesal 1000 dollar, mesal ehón 1000 thiañ diyóre, 10,000 thiañ diyóre 1000 dollar, 1000 ekkán azari, mane 1000 dollar thiañ fai. Etún mazé rate barile montor 20,000 thiañ diya foribo ekkán dollar kinte. Ó ki no? Foila 1000, foila 10,000, ekkán dollar thiañ lla buli 1000 dollar olla, untú 10,000 thiañ diya foribo dóre, zeto rate bari zagói 20,000 thiañ diya 1000 dollar fa. Tílla gorí Amerika hátiyar hísabe estemal gorí, yián loi Brazil or torfóttu hoiyé de, dollar or hélaf zaiyóre añára eggúa alok thiañ banai, BRICS country ókkol miliyóre, BRICS country hoilé onora hoto ene, BRICS or modde Russia, China, India, endilla South Africa, Iran, Brazil, endilla aró beca beci tura tura noya dec ókkol asé. BRICS hoilé onora lofzó ziba dekó, fañssán dec beca beci dhoóñr dhoóñr, mane permanent member ola dec asé. Ei fañssán dec óilde China, Russia, India, Brazil, South Africa. Tará fañssán dec permanent, Brazil permanent dec, tará fañssán dec. Yar baade ar guragara dec or mutu dol óiye dec inor mazé, ér bútore Iran ó asé, Pakistan ó asé. Toi báin BRICS loi miliyóre añára noya uggúa thiañ banaiyum, ziba loi fura duniyar mazé mani dollar or dhoilla ki gorí añára estemal gorí ibare sodori gorí mazé, etún mazé añára to dollar or estemal gora no foribo, dollar or estemal no goille mottor dollar or rate ó fori zaibo goi, dollar or Amerikar illa zin power dahár, goddari dahár, ín ó fori zaibo. Ar hás gorí Amerikaye zin añára tariff or domki di farer, ín sirif dollar or zoriya di farer de, etún mazé tariff ziba asé, ibar hélaf añára action loiyum, en hoiyóre, illa Brazil or president or torfóttu hoiyé báin. Hás gorí Brazil or president ziba asé báin, iba Palestine ore beci support gore báin, Israel ore Amerikare bilkul di no fare. Israel ore Amerikaye Brazil or president itare bilkul di no fare. Ite Palestine ore beci support gore báin, beci support gore. Toi báin, aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora hóbor buzi faijjó buli aca gorí, onora video gán share gorí, hámaká channel subscribe gorí support gorí diba, comment or mazé bec kom óile hoi zaiba, incállah jawab dibolla buli fura furi kucíc goijjum. Assalamu alaikum.